Jisu rübei, Jisu rübei. Jisu a khrie tseishüya, a mezhieko kenei chütaya, puo a penuo baliro. Efesako 1:7-8 nu ngukelie, Jisu Khrista u ngumezhiethorkecü nunu puo zie pie u rhalie di, u kejo kemuko vashü, sidi süu pie u ketsu kelhou chüshüte isi. Nko keze di Khrista rübei a kemerü, In Christ Alone kecü tsali hau kelipie Kepenuopfü rüsuolie khe. Khrista rübei a kemerü, puo a kezie a kekuo, rünie kemo a metseu, di rükhrie rei a michie lho. Kekhrie mu nu ne puo gei ba, kere mu michie chütatuo, a peteu thu kepeluo, Khrista kekhrie gei a thate. Khrista rübei themia chülu, Kepenuopfü nuoranuo chü, kemiatho nu kekhrie khashü, sirei puo pie kethesewa, Jisu krus geinu a Therie nu kethezie khapie Kepenuopfü tsüshüya. Nieko rei pete vi sorho ba zhü pele we. Jisu Khrista za nu kenei se nieko kikru pete petsoshüya we. Keze kechashülietuo. Teimu kijü chükeshü siro rheiketuo Apuo Jihova, kethezie pete pie n tsüshüya, n za bu zapuzayie chülie. N za bu kijü pete mho dieliekelie chüliecie. Siro no Jisu Khrista nuou ketsepie kijü hanu süshü, hie kephoumako la puo bu siashü, mu hie bu Jisu Khrista geinu kemerü neikelie hako ha la hie kethezie pie n tsüshüya, n za bu zapuzayie chülie. No medo kevi khapie hie tsüshü, hie bu nu vor di nu puotei haizhü puo nu keze kehou laliekelie hako la rei kethezie pie n tsüshüya. Siro technology hako rei khapie hie tsüshü di hie bu nu vor di kese kengulie mota rei keze di kehouliekeba hako la hie kethezie pie n tsüshüya we. No tsiedo ha rei hie rüsuo nu baliekelie chülie, hie mia puopuo cü rüchü kesashüliekelie chüliecie. Tsiedo puotei se voshüketuoko, baza se shüketuoko, siro tsali chüshüketuoko, kecha chüshüketuoko, siro pastor zapu chüshüketuoko, no hieko mia puopuo cü se shüliekelie chüliecie. Hieko bu ketho mu ruopfüu nunu tsiedo ha rei n rüsuoliekelie chüliecie. Puotei kevi hako la hie kethezie pie n tsüshüya. Siro kerünyümia zorei no n thuo mia puopuo cü nu kese shüliekelie chülie. Hieko bu chü mhie di nu n rüsuoliekelie chüliecie tsiedo ha rei. Mu no n kemesa ruopfü se hieko mia puopuo cü kechu chüshü, hieko rüchüshü di hieko bu tsiedo ha rei n theja kesa nguliekelie chüliecie di mha hako pete khapie n peleshü di Jisu za nu chashüya we. Amen. Tsiedo nko keze di nu Bible, Tsaliko thuthe 119 hau phrülietuo. Tsaliko thuthe 119 khuso 9 nunu 16 ketso. Kimhie di khriesamia rüli mesa balieta, n dieu ze pecü di lhoukelie geinu tuo. A a melou pete se n pfhü, a bu n die khakeshüko nunu rütsita hie cü mu, n die pie a melou nu shüliete, a bu n gei kephouma chü molieketuo la. Hei thejakepfüu Jihova, chünukecü n zhoko pie a pethashücie. A a tie pie no chünukeshü dieko pete pu pesiya. Ae n zhapuko chau nu a neiya, kisükinyi ni la u neiyakezha de. A n thatha dieko medotuo, mu n chako meho terütuo. N die khakeshüko nu a neituo, a n die rükra motalie lho. Siro mha kengu zhü teiu te, nieko puotei selie rei vite. Kechatsako rei phrüpie kezalie di nu chalie rei vite. In my wrestling and in my doubts, in my failures, you won't walk out. Your great love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Oh, Nagaland Baptist Church Council July Sunday kerieu pie se Youth Sunday chüya mu thie teisozha süu süte. Süla kenei se di u khriesarü peteko kelushüya. U kelakelieu, Niepuu Khrista ngukemezhie bu nieko ze situolie. Siro, nie mhatho peteko nu mu nie kelhou geinu Ukepenuopfü bu zayie chükelieu chücie. Uko tsie keze di kecha chükelie chülietuo. Tei mu kijü mu süko nu mha pete chükeshü hieko kerükrietho kemesa Kepenuopfü, teiso kesa n theja kesako ngu lakelie la hie kethezie ketshe pie n tsüshü we. Kreikezhü, rhukezhü, rüsuokezhü sü no we. No hieko la chütsikeshü Kepenuopfü, a Niepuu süla thie no kesiu penyülie di rhei la siete, sidi hieko bu n geinu hieko siedze hieko kemerü puo ngulie di, hieko bu thie n pelelie di Khrista geinu keze puo chü di, n rüsuo n zapu chü hieko nei bayakezhako la hie n za tsü we, n za bu zayie chücie. Siro thie teisozha hau nu, Niepuu hie khriesarüko la teisozha puo rhei la pekreipie uko tsüshükecü la, hieko tsiedo uko la cha we, no hieko kecha kelapie uko gei shücie. Hie khriesarüko ha, Niepuu thie themia kekra, n kinu keshürho, n kinu theja, süko sü se di n kekhrieu silie di, puo cha kekreikreikecüko nu n zapu chüshü, uko zapu la, uko kelhou la hie n thezieya. Chü vorkelie kemhie no vorketuo teiko nu zo shie uko khroshü di uko bu n zapu chü pezhashü, kemia sako shükelieu shücie, no japie uko peteko tsücie di chaya. Siro themia kekra, Niepuu, n Khrista kehou pfhüliekemo yotuoketa sikecü kekra ba we, hieko süko süla shi chaya we. Puotei kevi uko gei keba ki uko bu rei n kekhrieu mengu di, Niepuu kepele krotho mengukecü n pfhükeliemia chü phrecie di hie süko süla shi chaya we. Siro Niepuu huomia kejü ketso pfhü la rei morei, Niepuu mhatho chükhrielie kemoko la rei, u kelhou ngupie u cha mezikecü, u zü zikecü sikecü huo ba ro Niepuu hie süko süla rei chaya we. N pfhükelie, n mengukelie, n rüzhüpfükelie geinunu rübei nune kenei ketho ngulie we, süla uko bu shierei, u kelhou se di Niepuu u cha meziketa chü hiecie, di puotei kevi uko gei keba ki uko bu n pfhülie mu n mengulie di Niepuu n geinu kenei ketho süsü ngukelie chücie di chaya we. Hie khriesarüko vi ba ro, hie kehoue kro ba we, hie seyoue kro ba we, hie seyoue meti ba we, hieko thie uko kevi mengu ba we, uko bu sier di Niepuu n zau chü kemeyiekeshü hieko süsü menguya we, süla no japie thie hie khriesarü peteko tsücie. No uko kelhou chü kezivikeshü, uko bu rükra di uko kelhou se di, Niepuu ketora n zapumia puo chü, n zapumiapfü puo chü di lhou phrecie di chaya we. Siro Niepuu Jihova thie, hie Nagaland Baptist Church Council khrükhro, hie khriesarümiako la teisozha hau nyi phre batuo, no japie Khrista kehou puo chü peteko tsücie. Siro thie hieko haikecü tei puo nu baketa la, kikru kekreikreikecü peteu kitie geinunu n kerüsuo mhathoko chüzhü we. Niepuu thie n puorhi kekreikreikecüko nu n zapu shükeshü geinu, chükeshümia pete bu rei theja ngulie mu, kikru puopuo kecü bu shierei n geinu theja kesa ngu phrekelie chüliecie. Puorhi kekreikreikecüko nu n rüsuo voketuo peteko nu Niepuu n bu lieliekeshü, hieko rüsuo, n bu lieliekeshü rüsuo chücie di cha we. Mhatho the nu vo thala ketso n bu hieko khroshü, hieko chathashü mu, hieko bu kekrotho di n geinu hieko kenei ngu sakelie mu, Niepuu theja kesa ngu phrekelie chüliecie. Mha peteko khapie n peleshü di Jisu za nu chashü we. Amen. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se pete kelhou lashüya we. Uko thie keze Niepuu kerüsuo teisozha hauha ngu lakelie la Kepenuopfü pezie. U kehou tsüphrümiako tsiedo Niepuu kerüsuo tei hau nu kepekro kezhü kehoupuo shierei, siro UBC tsüphrü mo derei kerüsuo tei hau nu keze Niepuu rüsuo kezhü kehoupuorei kelhou shüya we. Thie liro Nagaland Baptist Youth Sunday idi teisozha hauha se u khriesarüko la cha kecü teisozha puo chüzhie. Zha puo nunu sede di, Jihova khrü zha puo nunu sede di Youth Week hauha observe chü vor tsiedo keze Sunday-u nyizhie. Teisozha hauha ze di u kehou nu khriesarümia pete, tsiu Baptistmia khriesarümia pete, Siro Baptistmia mo shierei, khriesarü chü di khriesarü thau nu kebamia pete kelushüya mu japie nie tsüyawe. Niepuu bu puo theja, puo kinu kevor theja, puo mhasi süsü pie nie ketsu chüshü. Nie bu puotei haikecü puo nu khriesarü chükeba, puotei haikecü puo nu lhoukeba, hauha la thejapfü mu seyieu bu rei nie la thejapfükelie chü thienyü. Nieko mia puopuo kecü kelhou la Kepenuopfü pezie bawe. U kehou Chieli leshüdau phrü vor ze, n zü sie nu phrütuote, mu tsie thie rei phrü vor thie, Chieli 119, khuso 9 nunu 16 phrükeshü, uko süsü chüliete. Nieko le batuo, voketau, dioba nhie, verse 16 ketso phrüwate. Derei teisozha hauha ze di, verse 9 nunu 16 ketso keze meho lashü ro vituo nhie. Khriesarümia la, khriesarümia bu kimhie di u rüli mesa balieta idi, hau zokeshüe, sikecü thupie keba, u medzi di, khriesarüko teisozha hauha ze di, Kepenuopfü die hauha mehoshünyü bawe. India nu nuolhou mia billion 1.38 bakecü uko süsü silieya. Mu süko donu million 600-e khriesarümia ikecü puya. Süla India nu za 100 donu za 50-e u kelhouzha teicie 25 mu sükhro ikecü puya. U kelhouzha teicie 35 mu sükhro ikecü nunu phrüshü liro, za 100 donu za 65-e teicie 35 mu sükhro ikecü puya. Nagaland nu liro kimhie, uko teicie 2011 teiki nuolhou tsüphrü süsü census süsü bawate. Nagamia population mia lakh 19.8 ki bakecü 2011, teicie 2011 teiu nu sikecü ngulie. Mu süko donu lakh 8-e khriesarümia kecü. U teicie kelhouzha teicie 15 nunu 35 ketso. Khriesarümia lakh 8 kecü süsü pu. Süla sürhei nunu leshü liro Nagamia population nuolhou za 100 donu za 40 khriesarümia. Tsie census sü bakewa sie teicie kekra la vorte, teicie 8 mese la vorte. Sü donu u nuolhou süsü krako batatuo, percentage rei krako batalie vite. Hako nunu uko kikecü puo lelie vi ga, mu hau kikecü puo thashü ba ga. Silie kevi morei thakie puo ngukelie liro, India-e seyie hauhaue, seyie kemedzü se, puoca khriesarümia mia krau kecü la seyie kemedzü puo kecü süsü ngulie. Mia pukecü, thedzekesimia pukecü, India-e kijü pete, seyie pete donu, seyie kemedzü tho puo kecü, u khriesarü krakecü la. Kekrei puo liro, hanunu sikelie, khriesarümia we mia krau kecü la, khriesarümia se pezha morosuo, le pezha morosuo. We must take them seriously. Khriesarü kekuo puo puya, youth power, sikecü puo puya. Thie u seyieu la shierei, khriesarümia kekuo hauha meza menuolie morosuokecü, mu harness chülie morosuokecü, sikecü puo te. Kekreilamonyü thie khriesarü chükeba hakoe mha kesa rhüse parshüyakecü, mha chü kedishüyakecü, mha chü se sieshüyakecü, mu krütamia chü paryakecü la. Puotei chako monu, thie khriesarü idi, khriesarü thau nu bakecükoe, haikecü thau nu parta die. Kekrei puo liro, u khriesarümia gei attention sü khashü morosuo. Mu süu sü ze di, uko bu kimhie di rüchü sielieta. Uko bu kimhie di khrukhrie di mhachü khrielieta. Sikecü environment, sikecü chüpie u tsüshü morosuo. Chü phukitsa sürho, süu sürei se morosuo. Leshü mhasi se morosuo. Kedodzü süu sü u dodzü pfülie di, u chau nu, u bu u kevitho-u se, seyie u chü se sieshüketuo la, sikecü kedodzü pie u tsü morosuo. Mu u bu mhaphro se di mhachüliekevi, sidi u sephra neiliekevi, opportunities süko sü pie u tsüshü morosuo. Mu sikelie nunu siedze, themia siedze, vikecü, sürhokecü, kuo metikecü nu parlie vi. Mha hakoha sorkari kitsa rübei zo mo di, mia pete la, mu kehou la shierei, meyie senhie u khriesarümia rüli le pezha morosuokecü. Khriesarümiako la, hauha rei pushünyü. Kishükinyi nyikelie seyie puoe, kishükinyi nyikelie thezie pie mhachükecü, süu sü krakuokelie. Themia merü di u va chükecü, süu ki u dzie pie mhachükecü krakuo morosuokecü. Mu sikelie nunu seyie puoe mha nyilieya, puo sükirüka süu sü nyilieyakecü, sikecü pu. Ca kekrei puo nunu sü leshü liro, mhakechü population, mhachü di sükirüka krakelie population, süu ha mia khremerü di dependent population, mia khremerü di lhoukeba süko ki krakuo morosuo. Süko ki kra ba morosuo, mhakechü population nu mia khremerü di lhoukeba population ki krakuo morosuo. Simo liro seyieue mhadzütaya. Uko süu a thuo sü, a thuo a diepu nunu pu ba mo, leshükesimia thedze mu population nuolhou dze phrükecümiakoe süu sü puya, economics phrükecümiakoe süko sü puya. Uko la süu sü meyie se ba nhie. U dzie pie mhachükecü, morei mia khremerü di lhoukecüu ki rei, u dzie pie mhachükecü, mu mhachükeba population süu sü bu krakuo morosuokecü, hakoha khriesarümia chie bawe. Süla chükhriekecü, kishükinyi nyikelie, thehie chü di, rezo rei, u hie chü di, mhachü di, mha krakecü, hakoha pete kelhou nu se morosuo phre, se morosuo phre ketho we. Mu süu sü rümiemiekecü, süu sü khriesarümia chiemiemiekecü sikecü tei puo nu ba. Derei kijüu liro, kijüu kitsa liro, mha hakoha pfhükecü, sükirüka pfhükecü, chükhriekecü, success pfhükecü, morei hard work, süko sü pursue, süko sü hokecüu nu, u meda kesuo, u thuo u zazü lekecü, a thuo a la, I, me, myself, kele, süko sü se kezhatho chü di tayakecü, hakoha hoyakecü. Siro kekhrie dzüto, merciless, kekhrie dzüto di, mha hakoha, morokesuo hakoha pfhü hoyakecü, kijüue sikecü nu tazhü, mu nie kehoupuorei süu si pevi se batuo. Kijüue, it's a stormy world. Dzürpfükecü kemhie, kijüue sikecü puo nu tazhü. Mu dzü rüpfhükecü, dzü kezha nu dzü rüpfhüta liro kikecü puo se morosuoya. Mha kekra ba, derei peteko donu ru kethumia, compass. Mhanya puo se di nu, puo chau votuo kezhü sünu vo zhü mo mo shi, niethu tsa va zhü zo mo mo shi, morei niekra tsa vo ta zhü ro, niekra tsa va zhü zo mo mo shi, idi compass instrument sikecü puo seya. Mhanya hayo ha meyie se. Kekreilamonyü, rue votuo kezhü chau nu, sü chau nu ta zhü zo morosuo mu mhanya haya hae sü thapie kieshüya. Puo thuo dzü rüpfhü do ni chü zhü zo shierei, mhanya haya ha puotou ba morosuo. Tsiedo ki nu actormia puo, Sushant Singh Rajput ikecümia puo, puotei voketa dze, thie pete puo dze süsü si phre ba. Puo puo thuo puo dukhriwa. Puo se sie, lu hau puo dze kepukecü sikecü kra se. A themia hau siya mo derei puo se sie nu puo dze phrüshü di puo ngumezhie se. Puo thuo puo hie chü di nu, meyie sierkezhü Khristamia nuo puo, teicie 34 Khristamia puo. Sidi puoe puo thuo puo kehiro liewate. Thedzü ku, thedzü zikecü nunu. Puo se sie psychology, themia kelekemedo dze kepu yakecü süko sürei kepu phi. Mu sidi thie themia gei kikecü puo tuoya shi, kikecü puo baya shi, mu kikecü puo se di u kelhou chatha chüzhüya shi süko sü kepukecü nu, uko quotient ikecü puo puya. Intelligence quotient, emotional quotient, social quotient, mu adversity quotient. Süko ha pie se kepu bakecü nieko süsü rei ngushü mecie. Themia mhasi, u kele, u tsü mhasi se kikecü puo chülieya shi, mia pete süsü ba. Emotional quotient liro mia ze rüna chükecü nu, mha themia rhukecü, mia khriekecü, u neikecü, u nou suokecü, u kele süko sü, sikecü themia gei ba phreya, emotional quotient puo ba. Social quotient liro, mia ze keperokecü nu, kimhie di mia ze keperoya. U krünuo u siezemia, u mhatho nu, u ze mhachüyakecümia, thie mia ze kesekecü nu, kimhie di mia ze keperoya. Uko pete sü u gei ba phre, sikecü puo tuo phre. Adversity quotient liro kemezhiekelie, mha kere ze kesekecü ki, thenu kesuo keka ze kesekecü ki, kimhie di sü mezaya, sü mezaliekevi, uthuo themia gei sü tuo phre. Mu sidi hakoha kepu morosuo, hakoha pie u nuonuo tahi tarho morosuo, u nuonuo rünie chüshü morosuokecü, sikecü se keza bakecü ngulie. Uko kehou group, WhatsApp group nu shierei petakeshü la, hauha u khruohi se. Derei süsü phrü ba di mhaca kekrei puo, ba sashütsü liro, spiritual quotient süsü rei se sa morosuo. Ruopfü kitsa, kepele kitsa, kikecü puo, we kikecü puo peleya ga. Kepele sü, ruopfü kitsa tie sü mu morei, mhapuo rüsuo nyükecü, süsü u gei tuo phre. Süsü rei sa morosuo. Mu thie khriesarüko dzü rüpfhükecü hau nu, tuo vokezhü, hanu u ruthu vokezhü tei hau nu, spiritual quotient hau hapie se, u compass, moral compass. Tsü puotou, tsü puotou mo, tsü vi, tsü vi mo, ikecü sikho kekreiliekevi mhanya, süsü sa se morosuo. Mu sü liro kikecü puo ga, ketholeshü, Kepenuopfü die, süsü sa morosuo bikecü, sikecü puo lewe. Thie, khriesarümia kekra, dzü rüpfhükecü kelhou hau hanu, mhapuorei u compass, moral compass-u sa mo di u ru thuzhükecü, sikecü kekra ba. Mia krünuo kekra shierei, u nuonuo nepie u bu, nepie dzükezha nu sükeshü kemhie, u ru khupie u ru nepie dzükezha nu süsü di, cüu ciewa n thuo n mezalie morosuote, tsie we n thuo n kelhou mezalie morosuote idi u ketse u nei shüyakecü. U puotei pete nu, u khruohi, puotei pete nu u bu u khremerü tuolie kenjü, mu sikecü tei puo vor morosuo, vor morosuo. Derei süu teiu nu, mia krünuo kekra u compass, u nuonuo bu se di u ru thukecü nu, puo chau puotou tuo zo mo shi, süu siliekevi moral compass, süu pie u nuonuo tsüshü mo di, süu süsa mo di, u ru nei pie, u bu dzükezha, dzü rüpfhü nu, u ketseshü keba, uko sikecü rhi puo ngulie. Sidi mha mo le, u thuo u mezalietuo le, u thuo silietuo le, ikecü puya derei süu si motuo. Tsali 119 hau nu liro ngukelie, Kepenuopfü sikelie, Kepenuopfü dieu sikelie, mu Kepenuopfü dieu die ze chülie morosuokecü süu pie se, ükezo we, süu pie se thukeshü uko süu ngulie. Ezra-e Tsali 119 hau thushü nhie ikecü süu sü peleya, derei süu si tuo mo mo shi, süu sürei miapuorei si mo, derei süu u nounyü morovi. Hauha Kepenuopfü die we. Verse 9 nunu 16 u mehoshü liro, ükezo we, kimhie di khriesamia rüli mesa balieta idi ketsokecü nunu puo dieu sedeshü. Tsali 119 liro, Ibrimia die alphabetko diekhuko medzi di nu, tsali hauha thukeshü ngulietuo. Ketholeshü nu leshüda kechatho te, tsali kechatho. U kehoue hau kehou sürei thekhrü se die phrü vo mecie, derei phrü di theja ngulieketuo süu sü pele we. Tsiedo mehokeba süla, verse hako nu liro, kimhie di khriesamia rüli mesa balieta idi ketso. A tsiedo kezakecü hau khriesarümia la rübei zo mo. Derei peteko la rei pu kesa tha we. Mu süu kelakecüu nu, tsali thukeshüu we, n dieu ze petsü di lhoukelie geinu tuo. N dieu ze petsü di lhoukelie geinu tuo idi puoe süu va chasakeshü ngulie. Dieu ikeshü ki Ketholeshüu nu mu Tsali 119 nu puo dieca kekreikecü sekecü ngulie. N zhapuko, testimonies. N zhoko, your precepts. Diekhakeshüko, your statutes and decrees. N diekhakeshüko, commandments. Morei n dieu, your word, your promise. Ibrimia die nu dieca kekreikecü se zü ngulie. Uko hako nunu keze di nu, kimhie di u chau bu mesa, kimhie di u rüli mesa di lhou morosuo ga kecüko rükrie di mehoshütuo we. Kerieu, puo liro, pursue God wholeheartedly, verse 10 nu. Thenu pete se di Kepenuopfü pfhülie, verse 10 nu sü ngulie. A melou pete se n pfhü, a bu n dieko nunu rütsita hiecü mu, tsaliekecüu we sidi se cha. Hauha kerietho-u mu morosuothokecüu we. Hauha chü mo di, Kepenuopfü pfhü mo di, kekreiko a putuo kezhü süko sü chülie kenjü. Kepenuopfü pfhükecü, hauha kerietho morosuo. Kepenuopfü pfhü zü sa mo di nu, kekreiko chü, kekreiko medzi zhü liro, kethezhokecü nu, u thuo u phapfükelie, u thuo u pie chükelie, sikecü nu votatuo, legalism nu votatuo. Kepenuopfü pfhükecü hauha kerietho we. Thie kijü we, Kepenuopfü sa morei vi, themia thuo chülie rei vi, themia rei vi seta zo, mu themia kikecü puo puotou shi, puo chükezhüu si di nu, süu sü chü di, puo kelhou nu puo ca neikecü kelhou, süu sü lhoulie vi. Mu puo thuo puo kelhou se kikecü puo kelhou puo lhounyü ba shi, süu puo thuo rhülie di lhou volie vi. Kijü we thie süu sü se di petha ba. English nu liro humanism ikecüu te. Mu süu nunu, Kepenuopfü silie kenjü le, mha kipuo nu rei Kepenuopfü silie kenjü le. Themia puothuo puo siliekevi, mu puothuo puo kelhou mezaliekevi, süu puo gei ba, mu Kepenuopfü silie kenjü le. English nu liro agnosticism üte. Sikecü parya. Humanism, themia kevi kekuo nu chülie vikecü kele hau nunu Kepenuopfü ba mo. Kepenuopfü bakecü pele mokecü atheism. Süu sürei paryakecü uko si ba. Khriesarümia kekra, mu u khriesarümia kekra. Thie kepetha, kele, hako hanu tuoketa, uko süko sü si be. Kesuoe haidi nu, u themia tesü, khriesarümia tesü, themia tesü pie, kijü kisa, mu Kepenuopfü sa morei vi zhükecü kele nu, vota zhükecü, teipuo nu bawe. Kepelemia thuo zo shierei, Khristamia thuo zo shierei. U nou pete pie, Kepenuopfü pfhü mokecü, Kepenuopfü pursue chü mokecü. Sikecü mia rei ba. Peleliete, Jisu pelelieta zo. Derei sünunu puo thela chüwata. Sidi memia rei le mo, phichü rei le mo, kepele kitsa nuoranuomia chü ba zokecü. Kekreilamonyü, u kevitho u peteu pie se Kepenuopfü pursue chükecü, pfhükecü, süu sü chü mokecü la. Sidi mhapuo tso mokecü kemhie, kelhou nu rüchü tsoliekemo kemhie kepele kitsa sikecü nu bakecü bathor. Kepethamia puo vor di Jisu ki puo ketso di, thezho kezhatho kikecü puo ga idi puo ketso die, Mark 12 nu. Jisue puo die kela di sie, thezho kerieu, nie Kepenuopfü khrie pie n thuo n kekhrie. Kepenuopfü khriekecü nu, n nou pete, n melou pete, n kekuo pete se di Kepenuopfü khrieliecie, süha kezhatho, Kepenuopfü pfhükelie, Kepenuopfü rüsuokecü, u peteu pie Kepenuopfü pfhükelie sü, thezho kezhatho kecü Jisue süsü pu. Cheli, hau thukeshüe, puoe, a bu n dieko nunu rütsita hie zhü mu ikecü se di Kepenuopfü ki cha. Puoca puo rütsitaliekevi süsü puo gei bakecü la, prone to stray away. Puoe süsü puo gei bakecü la, puo dieu nu thalie mo di sünunu rütsita, sünunu rüyotaliekevi puo gei bakecü la puoe süsü se cha. Uko rei sümhie phre zowe. Kepenuopfü pfhükecü nu uko rei rütsiketa, rühoutuoketa, sikecü, situotaliekevi u gei ba phre. Süla we must pursue God wholeheartedly. Hauha rei chütuo di chü mo liro, parlieya mo Kepenuopfü pfhükecü. Kepenuopfü pfhükecü nu puo pfhütuo di puo pfhü mo liro, we mhakipuo nu rei mesalie kenjü. We mhakipuo nu rei u rüli mesalie kenjü, u cha mesalie kenjü, süsü si tuolie ke. We Kepenuopfü ki vorlie liro, puo dieu nu vorlie liro, we sünunu Kepenuopfü ze keseyakecü la. Ca kenieu verse 11 nu, possess his word. Puo dieu pie, liepie, u vie chülie. Cheli thukeshü haue puothuo hakoha chü phrewata di, puo kelhou nunu se jüwa di se petha mu se pukeba uko süsü ngulie. Kimhie di khriesarümia, kimhie di kepelemia u cha mesa balietuo ga. Dieu pie uthuo u vie chükelieu nunu zotuo. Cheliue pukecü, a melou nu n dieu le peviya, n gei kephouma chü molieketuo la. A melou nu n dieu le peviya. A n dieu pie a nou shüliete. I have hidden your word, English nu ro süsü pu die. I have hidden your word. Mu süsü Kepenuopfü dieu pie puo nou kevie seketuo. Mu sü rügu seketuo rhi puo nunu uko süsü ngulie. Paul-e Kolosiko ki pukecü, Khrista dieu pie nie nou ketsu chülie. Khrista dieu pie nie nou ketsu chülie. Let the word of Christ dwell in you richly. Dwell. Bakelie, ba mechükelie, Süsü pu bate. Kepenuopfü dieu bu u kelhou nu ba me chükelie kimhie di süsü chüta. Kepenuopfü dieu phrü mo liro, Kepenuopfü dieu u melou nu, u kelhou nu ba me chülie kenjü. Kepenuopfü dieu phrü pesu mo liro, puo dieu u nu ba me chülie kenjü. Puo dieu le medo mo liro, mu uko süko pecha mo di keputuo. Puo dieu le medo mo liro, Kepenuopfü dieu u nu ba me chü balie kenjü. Kepenuopfü dieu pemo di rükraliekevi, rükra tuolie mo liro u nu ba me chülie kenjü. Kepenuopfü dieu pie u nu sü se tuokelie, süsü le peviya ikecü uko translation ro sü se ba. Kepenuopfü dieu kevie, u nu, u melou nu kevie se tuokelie, lie morosuokecü sü kikecü puo la ga. Süsü liro, a n gei kephouma chü molieketuo la. N gei kephouma chü molieketuo la. That I may not sin against you, ikecü pu die. Jisue Kepenuopfü dieu pie se, medo kephi ze kesekecü ki Satan puo kedokecü, Mathi 4 nu uko puo dze süsü phrütie. Puoe Satan die kelakecü, Satan do süsü perhiekecü nu puoe Kepenuopfü dieu pie se, Satan die kela mu puo perhiekecü uko süsü ngulie. Mu sidi thedze sü phrüker liro verse 11, Mathi 4:11 nu kikecü puo pu a. Puoe sü Kepenuopfü dieu pie se puo die kela la ikeshü ki, then the devil left him. Sitse kesuou puo khawa di tuota, isi die. Kephouma nu tele molieketuoe Kepenuopfü die süsü se kesuou perhiekecü nu we. Mia krünuoko la die puo pushünyü ba. A nhü thezho kezhau, thezho kemeyiethou kikecü puo ga kecü dzeu nu pukeshü, Mark 12:29 nu ngukelie süsü liro, Jisue Ketholeshü Keweu nu, Jisu Pulakeshü Sorou nunu puoe sü pu bakecü uko ngulie. Pulakeshü 6 mu 7 nu Kepenuopfü Israelmiako ki hauha sa pu sashü. A thie n ki diekhakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n petsü se di, n petsü se n nuonuo pethatuo. Mu no n kinu ba rei, tsu rei, cha nu tuo rei, zhü rei, mu sie rei süko dze pu tuotuo. Ikecü Kepenuopfü Israelmiako ki pukeshü die sü ngulie. Hauha pie mia krünuoko chiekeshü. Mia krünuoko bu hauha se u nuonuo, passing on to their children. Kepenuopfü dieu keyie la pie u nuonuo tsünu kecü pie se mia krünuo pelekeshü hauha. Uko, Kepenuopfü dieu pie u vie chü di u nu se tuokelie hauha pie se u nuonuo pelewa, kepethamia Sunday schoolko pelekewa chüwa hie khe. Mia krünuoko zha mese puo ba we. We hauha keyie la pie se u nuonuo tsüshü morosuokecü. Sidi u bu süsü se di u kelhou nu se tuokelie. Süsü se u zho chü sier di phichü sierlie liro u thuo sü pie se u meza u chatha chüliekecü chülie morosuo we. Ca seu verse 12 nu kikecü puo. Kimhie di we u cha, u bu u rüli bu mesa morosuo ga. Take a posture of openness. Posture of openness. U nu khrüpie Kepenuopfü dieu tsükecü. U khapie Kepenuopfü dieu nu shükecü. Sidi puo dieu lienyükecü thau nu thakelie sünu bakelieu pu ba verse 12 nu. Hei Jihova, n ketseu chücie, n zhoko pie a pethashücie. N zhoko pie a pethashücie sü cha bakecü kecha puo te. Sishücie, sü chüpie a gei shüshücie, n zhoko pie a pethashücie. It's a posture of openness. Hau nu baketuo, hau thau nu thaketuoe thenu kerünuo se morosuo. U thuo u chü kerünuo pie Kepenuopfü mu puo die nu shü morosuokecü. Sikelie nunu u position, u tha haikecü nu lerlieyakecü zo. U nu rükrie kra di nu, u nu rükrie kra di nu, u tha, kerünuo tha hau nu thalieya mo. We u chü kerünuo pie, u chü kerünuo pie Kepenuopfü tsü morosuo. Sü sa mo liro, Kepenuopfü pfhükecü shierei ca kerieu chülie kenjü. Puo dieu pie u nu shü se tuokecü, u vie chükelie, süu sürei chülie kenjü. thenu kerünuo hauha sa mo di, mu a cie pu saketuo süko puorei chülie kenjü zo. No n chau bu mesa, n rüli bu mesa nyüya me? Pethaliekevi kele nu do, teachable spirit, süsü ba morosuo. Mu süsü baketuoe no posture of openness nu bakelie nunu pethaliekeshü, pethaliekevi thau nu parlietuo. Mu n thasü nu, n thasü sü liro being vulnerable. Kepenuopfü bu puo medo chüliecie, Kepenuopfü bu puo die nunu thapie kieshücie, u khapie Kepenuopfü tsükecüu te vulnerability sa morosuo we. Timothi kenie 3:16 nu, Ketholeshü pete Ukepenuopfü kinu haphra par zo. Mu sü mia kepetha la, mia tahitarhoketuo la, mia chü kemezhüketuo la, mu mia kechüpie kethotsa shülieketuo la zo. Ketholeshü sikecü Kepenuopfü die sü we. Uko Ibri 4:12 nu rei ngukelie, Ukepenuopfü dieu kerhei mu puo kekuo kenyi die, zie cha lu tsühatsa puo kechüki rei vikuo, sü u phou mu u ruopfü, u kere, u keli zekho kekreishü, u nouleko mu we chünyü keba noudoko nie pepishülieya. Doctormia puoe puo mhanya, mia thekiekecü nya, mia operation chükecü mhanya süko sü se di, menuo se di nu, themia rha di kechü thekieshüyakecü kemhie. Kepenuopfü dieu we themia kele noudo nie, u noudoko nie pepi pie u tsüshüya. U chathashüya, u khruohishüya, Kepenuopfü die sikecü chüshüya we. U khapie Kepenuopfü dieu, Kepenuopfü tsüshü liro, puoe sikecü chüpie se, u kelhou nu süsü di u bu, u chau bu mesalieya. Ca dieu, kimhie di u cha u rüli bu mesatuo ga? Proclaim his instructions. Verse 13 nu, verse 13 nu, chüliwe pukecü, a tiepie no chünukeshü dieko pete pu pesiya. Puoe sikelie, puo pethapfükelie, Kepenuopfü die phrü di nu, puo pethapfükelie süko sü se di nu, Kepenuopfü zhou mu, puo tiepie, Kepenuopfü chünu di puo die khakeshü süko, puo sikelie süko sü se pu lakecü, mia ze kezakecü, sikecü chükecü ngulie. This is proclaiming God's instructions. Süla sikelieu rübei zo mo. Mesa di lhoukecüu nu we, sikelie süsü se di mia ze keza, süsü se kekreimia pesikecü süsü rei sa we. Kepenuopfü zho, puo khakeshü zho, puo die süko sü, kidepuorei vi shi, by experiencing the goodness of God's word. Kepenuopfü die kidepuorei vi shi, kidepuorei ketho shi, puo kevi süko sü silie di. Chüliue, süsü se mia kekreimia ki pu zhü. Süsü se mia kekreimia ki pukecü ngulie. We, u chau bu mesatuo liro, u kelhou bu, u rüli bu mesa nyü liro, sikelieu pie se pukecü, kezakecü, sikecü tha mia sekecü puo ba. Ukepenuopfü kekhrieko pie se mia ze kezakecü, puo zhapu chükecü, sikecü tha mia se ba. Mu sü, no kikecü puo silie shi, no kikecü puo n kelhou nu se jü shi, no kicü ca puo leliete shi, sünunu rübei se di we puliekevi zo. Si mo liro, se pethakecü, se puketuo, se kezaketuo süsü ba mo. Kepenuopfü dieu u pekecü kemhie, Kepenuopfü dieu silie, puoca silie, pie u vie chülie di kidepuorei ketho shikecü süsü sikelie nunu, we se mia ki puliekevi zo. Mu pu pekra mu, pu krako mu, Ukepenuopfü si pevi miemia. Mu Ukepenuopfü kekuo süsü rei si pevi miemia. The more you proclaim his word, the more you are aware of God himself. Sünunu, u chau, u rüliu bu mesaliekecü. Mesa di lhoukecü süha, awareness of God himself helps us to live pure lives. Mu sü puo die silie di nu, se pukecü nu. Süla pu kra mu, we awareness of God. Kepenuopfü ba, Kepenuopfü ketho kecü süsü si pevi mimialieya. Awareness süha, u bu mesa balieya we. U bu mesa balieya we. Nhü mehokeshü, pulakeshü sorou nu, hau nunu, cie kepukeba thau nunu mehoshü liro, mha u nei sekecü puo par. Mu sü ro, a sü phrüshütuo. Pulakeshü 6:6 nu. U bu se pukecü nu, se kezakecü nu, haikecü sa chüliekevi kropuo ngulie. A thie n ki die khakeshüko pie n melou nu tuotuo. No n pecü se n nuonuoko pethatuo, verse 8 nu. Noe zasi chüketuo la, süko pie n dzie gei khepfütuo. N dzie gei khepfütuo. Süla thie rabbisko u bu nu, ketholeshüu pie se, mha buyo puo nu shülie di sü pie u bu nu phapfüya. Noe süko pie n dzie gei khepfütuo. Mu süko pie n mhinie donu n teikhie rütso chütuo. Nieko Jerusalem nu vo di rabbimia nguwaketako süu sürei le batuo. U tsü gei, tsiedo torchlight tupfüyakecü kemhie di, Kepenuopfü dieu pie, mha buyo puo nu shülie di, u teikhie gei, u rütso chütuoya. Verse 9, no süko thupie n kikhacoko gei, mu n careko gei shütuo. N kikhacoko gei, n careko gei, rütso chüketuo, kikecü puo la ga, Kepenuopfü dieu, süu sü pie u bu u nou shüketuo la. Kepenuopfü dieu pie pukecüu rübei zo mo di, u bu rei süu sü si di, Kepenuopfü, the awareness of God, süu sü bu rei nei salieketuo la. Uko teikhie nu, uko buko nu, phapfü zo morei vi. Derei, uko chüyakecü kemhie, u careko nu, u coko nu, u ki rütso, u sozako nu, u T-shirtko nu, Bible verse thupfü, sidi uko kiko rei ketsoyate. Puotou thor, puotou thor. Kekreilamonyü süko nunu we, Kepenuopfü dieu rei pu zhüyakecü la. Derei pie u vie chülie di, se pukecü, se zakecü süu meyie. Ca 5, verse 14 nu ngulie. Take pleasure in his statutes. Puo zho, puo khakeshü zho hakoha, se di u neikecü kethegokelie süu puwa. Ae n zhapuko chau nu a neiya, kishükinyi nie la u neiyakezha de. N zhapuko chau nu, your testimonies, your statutes. No khakeshü n dieko, no phrakeshü dieko, a süu chau nu a neiya, I delight, I take pleasure, ikecü pu be. Verse 16 nu rei sikecü ngulie. N die khakeshüko nu a neituo, a n die rükra mota lho. Your decrees. A süko sünu a neituo. N die khakeshü zhapu hakoha kikecü puo ga? Kepenuopfü thezho khashüwaketa, haituo ho kecü pie thupie bawaketa, kesepie bawaketa süko sü pu ba. Thezho ikeshü ki we sü u dzüzitaya kehoupuorei, thezho u neiya mo. Kiüdi ga, kekreilamonyü thezhoe u kekha kecü puo bayakecü la. Cheliue kimhie di, Kepenuopfü zho, Kepenuopfü die, hailie, haisuo ikecü süko sü puo neikecü süu sü pute shi. Uko süu sü le, tseki lelie rekecü sikecü puorei ba. Derei, Kepenuopfü zhoue, therie, tierie, boundary kemhie, sikecü rhiepie u tsüshüya. Tsüzie pasuokecü, tsü ketso zotuo ho ikecü kemhie, Kepenuopfü die, Kepenuopfü zhoue boundary, süu sü rhiepie u tsüshüya. Sidi süu nunu, puo boundary-u nunu, u pha phripie u tsüshü di u bu, puo keleu kikecü puo be shi, Süsü u geinu tsilieketuo. All that God wants us to be. Freedom-u pie u tsüshü di, puoe sikecü nu, u khruohishüyakecü. Kepenuopfü zho we u rüguoshüya. Sidi, keka chau nu u bu vota mo di, kerhei chau nu tuolieya. Nhicunuomia dze phrükecü puo nu, haikecü study puo chükecü pu. Nhicunuomia mia kekra ze, kepethamia kro puoe uko ze ketsa nu vo di, uko bu sidi, uko medo chükecü, uko bu rüzhükecü tei puo chü. Sidi vo tso, thechü tsolie tse uko kezapie kro kenie chüwa. Kro puo liro, kepethakoe boundary-u rhiepie uko tsüwa di, co nieko boundary hauha cie pa lho ho. Boundary hau lerpuo nunu nieko kimhie di rüzhü nyü ba shi, nieko thuo nieko medo chülie. Derei silho ho idi boundary puo rhiepie uko tsüwa. Uko sünunu rüzhü di rüzhü tse ki, uko kekhakecü kemhie di nu ketheguolie mota. Sidi sükoe rüzhü, thechü sü rhiepie uko tsüshü. Kepethakoe kro kekreiu la boundary puorei rhieshü mo. Sidi uko bu, sidi uko medo chüliekevi, therie puorei rhiepie uko tsüshü mo di, uko bu uko medo chüliekevi sikecü chüpie uko tsüshü. Sidi uko sünunu rüzhü, uko thuo uko medo chü di rüzhü. Kro kerieu pukeshü kemhie tse ki liro, uko kekhakecü boundary-u chüwaketa la, mha uko kemakecü kemhie, uko nei tsiliekebo kemhie sidi rüzhü ba. Derei rüzhü ba di kepethako uko hauha uko study chüketuo la, uko hauha chüpie uko tsüshü. Rüzhü ba di kenuotsa. Boundary chüpie uko tsükeshükoe, rüzhü uko nei mia, mia, mia. Mu sidi ketheguo mia, mia ikecü chüta. Kekreilamonyü, uko boundary pie uko tsüwaketa la, chüpie uko tsüwaketa la, kemichie süsü ba moketa la. Puo thuo puo he nu tuo phie zo shierei boundary-u nu keba chie ukoe, uko nei ketheguo mu sidi rüzhü uko nei sie kecü sikecü chülie. Derei kro kekreiu tse ki boundary puorei chü mo di, uko khakeshüu nu, uko nei se di nu, ukoe sidi rüzhülie. Derei rüli rüli di sie keze vor, kepenuo mia mia, hurt, kepenuo mia mia ikecü chüta. Kiüdi ga, kekreilamonyü, uko kekha dzüsü ukoe, Jisu ro kekrüta ro kide shi tsünu vor kemichie ba nhie idi, michie di nu, khrukhre moketa, süsü la uko thuo, keze, huoniehuo medzi di nu, si tuo zü zota. Thela nu, uko study hau chü di sikelie puo liro, boundary rhiepie u tsükewa. Kelhou nu boundary sekecü nunu, we lhou ketheguoliekecü. We sünunu, rükecü, süphrakelie kelhou, süsü paryakecü. Mu sünu khrukhre security, süsü bakecü, ukoe süsü ngulie. Mu sü bakemo nu we khrukhre motaya. Sü bakemo nu liro thepfu motaya. Boundary sa mo di lhoukecü nu liro thepfu motaya ikecü süsü ngulie. Hauha se di nu, uko Kepenuopfü die cie kepukezhüu ze kemedzüshü liro, Kepenuopfü zhoue therie rhiepie u tsüshüya. U bu kikecü puo chülie vi shi, kikecü puo chüsuo shi, kiketso phielie vi shi, süko sü rhiepie u tsüshüya. Mu sü donu, puo boundary puo rei sü nunu, u kelhou lhoukelieu nu, khrukhrekecü sü baya. Chükhriekecü süsü baya. U phako phripie u tsüshüya. Mu süsü la sünu kenei bakecü. You start delighting in his statutes. Kekreilamonyü puo kekha, puo chatha süko la nunu u kelhou lhoukhrieliekecü we sü siliekecü la. Ca sorou mu thelau kikecü puo ga, verse 15 nu ngulie. A n zhoko medotuo, mu n chako meho terütuo. Ponder on his precepts. Ponder on his precepts. Cheliue, I meditate on your precepts. A n dieko medoya. A n dieko medo tuoyakecü süsü pu die. Le medokecü, Kepenuopfü le medokecü we, sümhodzü mhapuo chü morosuo, kikecü puo ga, puo die phrükecü. Puo die phrükecüu rübei zo mo di nhü pukeshü kemhie, puo dieu meho pesu sakecü. Süu sü sa morosuo. Mu süsie nu, puo die le medokecü. Phrü mo, phrü pesu sü mo di, kimhie di le medota. Kepenuopfü die Bible theze se kehouki nu vorkecü la. N Bible pie se n ki rütso chü, n tsükhie khieki kha bakecü la, no Kepenuopfü die le medolie ba me mo, süu silieya mo. Kepenuopfü die le medokecü, puo die phrükecü. Puo die pfhü pesu sakeshü, sidi u tei khapie, puo die phrükeshüu nu kikecü puo pu ba shi, süu le medokecü, süu saya. Sikecü chükelie nunu, Ketholeshü pukecü, we, u cha, u rüli, mesaliekecü, süu pu bawe, süu sü pu bawe. Kepenuopfü die phrükecü hauha morosuo bi. Sünunu sede morosuo. Derei süu tso mo. Kepenuopfü die phrü rei nu, Kepenuopfü dieu phrüliete, Kepenuopfü die phrü baya, idi süu pie puo thela chüwakecü kekra baya. Phrüwa di le medokecüu sa mo di, Kepenuopfü die phrü pesu se bayakecü kemhie, sikecümia rei baya. We rei uthuo la ki puo sikecü nu, uthuo u ngulietataya. Dieu phrü ba, derei dieu le pesu mo, dieu le medokecü teiu sa mokecü nu batayakecü. Süu sitaketuo re motuo. Kepenuopfü die phrükecü hauha morosuo bi. Süu nunu sede morosuo. Derei phrükecü rübeiu we tso mo we. Tso mo we. Phrükecüu ze di le medokecü süu sürei sa morosuo. Tsie thie u kehou nu mia kekra Ketholeshü phrü ba zhie. Uko reading plan puo medzi di phrü ze. Mu süu phrü di theja ngulie ba mecie. Laki puo phrütsiya morosuo mu, thie meseu phrülie morosuo mu di, sidi phrüwa. Phrü di sie uthuo mhapuo chü khrieseliekecü kemhie di, sidi khawa. Sikecü teinyi phiya, nieko rei si ba mo, a mhie ba mo ki shi. Derei süu tso mo ikecü pu ba we, phrüzhü morosuo zo, reading plan nu sa morosuo we. Derei phrücha khrie le medokecü süu sü sa morosuo we. Ketholeshü phrü, mu Ketholeshü le medokecü, süu sa pie puo medzi di, uko Ketholeshüu si khe. Sidi puo die le medokecü nu vi salie khe. Süsü vi sakelie chü khe. Puo die le medokecü süu chükelie nunu we puo dieu pie u kele ketsu chülieya. We puo dieu le mu le la, le mu le la ikecü nunu puo dieu u keleu nu tuolieya, u nou tuolieya. We süu nunu hau puotou, hau puotou mokecü süu sü silieya we. Süu sü silieya we. U cha u bu mesakecü, u rüli bu mesa morosuokecü, uko cha süru hakoha mehoshüte. Kimhie morosuo ga? Keze, Kepenuopfü pfhü khe. U nou petepie Kepenuopfü pfhü. U nou petepie Kepenuopfü die phrükecü nu u khashü khe. Süu chüliekevi, thie puotei hau ki kevi kikecü puo ba ga? Kikecü puo ba ga? Thie kitiekinu rüli bakecü, u tei ba se di, uthuo u medo chüliekevi tei haikecü la u ki vorlie lho mecie. Puotei hauha u ki vorkeba ki, Kepenuopfü pfhükecü, Kepenuopfü die, Kepenuopfü dieu situo kecü nu u khakeshü süha. Süu pie u zho chülieketuo, discipline puo chülieketuo thie, puotei hauha uko la, puotei kevithor puo we. No chülie mo baya liro, thie, no sedelie vi, menuota mo tuo zo. No sedelie vi. Chülie baya liro, uko kepukeshü hako nu, u kha sashü khe. Sidi thie we Kepenuopfü sa moro lhoulie kenjü. U compass hauha bu u dzie nu ba. U compass hauha u kelhou nu ba di, kelhou hauha lhoukecüu nu, u chatha metsümecie di nu, tsü puotou, tsü puotou mo, tsü vi, tsü vi mo, tsilie rei vi, tsisuo, tsü ketso phielie rei vi, tsü sie pasuo, ikecüko pie, u kelhou chatha chü di nu, Kepenuopfü n kelhou nunu, a kelhou nunu kikecü puo chüshütuo ba shi. Puo die silie, mu puo dieu nu lhoushü di nu, puo keleshüko, puo mharhüshüko bu u gei tsi vorkelie, sikecü chü thienyü. Niepuu bu japie die tsüshülie, Niepuu bu japie puo die kezakeshüko mho gei chüshü, puo dieu bu nie kelhou nu tsükelie, rüchükelie, puo si vükelie chü thienyü. Keze, kecha chülietuo we, a kecha chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, no hieko khrie, no hieko ngumezhiekecü Kepenuopfü we. No hieko chüshü, mu hieko bu n medo chüliekelie, no süsü menguya. N medo vi, n kele hieko kelhou la, n kele kezha, mu vithokecü, hieko bu süsü siliecie. Mu hieko la vikecü süsü mengulie motayakecü la, hieko kejo vashücie. Derei tsiedo Niepuu Jihova, hieko khrükhriekecü, chükhriekecü kelhou süsü lhounyü liro, no hieko chükeshüu, mu kikecü ca puo la hieko kelhou chüshü shi, no sikeba Kepenuopfü kecü la hieko n ki la vor di, süsü si di, n medo si di, n keleu silie di, sünu lhoukelie, kemeyietho, morosuothokecü süsü leya we. Süla tsiedo Niepuu Jihova, hieko bu hieko rüli mesa, hieko chau mesa di lhoulieketuo, n die ze nu tuolieketuo, n khrüprei nu tuolieketuo, n kepu chü zelieketuo, Niepuu no hieko bu n pfhülie, n silie, sidi n die ze chükelie, sünunu silie vikecü no thapie hieko kieshüte, süla hie khruohishücie. Hie nou petepie hie bu n pfhülie, n dieu pie Niepuu Jihova hie vie chülie, hie chü kerünuo pie n tsü, sikelie n die nunu sikelie süko sü pie se mia ze kezakecümia ki pukecü, n zho, n pukeshü n die süko sü gei, süko pie hieko vie chü di hieko neikelie, hieko ketsu chükelie, Niepuu hieko bu n die le medokelie hakoha pie hieko zho chüliecie. N die chü zetuokecü nu hie khashüya we Niepuu. No puotei kevi se puo se vor hieko tsüshü di hieko bu thie hakoha Niepuu morosuothokecü hakoha rei kepu mu hie kelhou nu chü zeliekevi Niepuu sikecü tei kevitho puo se vor hieko tsü ba we. Hieko no puotei pie hieko tsükeba hauha petakawa, pekakewa chüwa hiecie. Hieko khruohishücie. N rüsuokelie pete la n pezie. N za pie sieshüya, thie kehoupuo chüzhü zo shierei, no n kedi bau nu ba zo, no rüdita mo, Niepuu hieko süsü la n pezieya, no mha pete sekeba Kepenuopfü we. N geinu rübei Niepuu hieko khrükhriekecü kelhou lhoulie vi we. No thie ketso hieko se vorkeshü kemhie, hieko haidi n medo liro diobado kesa puo nu lalieketuo nu, hieko kelhou chüpie khrükhrieshü di, Niepuu, hieko bu hieko mhodzütsa kethepfu se di Niepuu lhou la vokelie chüliecie. Hieko kemhakecü, hieko ziekecü, hieko kere süko sü pete, no sikecü Kepenuopfü pete pie n tsüya we, n pelewaya we, n kerüli, n nune sü pie hieko tsücie. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Amen.